Jitono no sari kaham tai nadi ko usundai bangmani tabuk hingke ang usundai khoroi tongo ama hingke sikang no khoroi tongsongmani hingke angke tabuk pai khorkha iko hingke selai bwsa hingke iko ama bai bamjagui tongo bini nana bai hingke angke tabuk khoroi tongo ama tasing ni simi no khoroi tongsongmani bo tinta rok ni simi hingke tabuk hingke pasta rok tami tongkha hingke salsa habna nai tongkha hingke tabuk se angke khorna hayo cherai thujak hnoi phaimai angoi tabuk se cherai bwsa basawi ang phaio hingke ama kwbangma khorsoka hingke ang tabuk iko bangmani khetao tabuk ke ang khoroi tongo hingke iko ama ke nogo thangsinai hinoi thana naikha hingke angke iko teibo kaham kaham kwbangma nugo hinoi khoroi tongmani khoroia bo barokha je seman rogo khormani se hingke boni rok kai tongkha apro ke cherai rok gring ba khori mano hingke ang khoria barosuka tabuk se khoro takrai ni hingke naidi ko sundai bangmani abo khabo khaya kuno mebo meseria thokmani mar bahai moto ming tongo baja khaijak hangke taibo thogo bahai basungno motomo o usundai hingke usundai kotor rok hingke aborok hingke kharok khao hingke mebo mesero jaimaya hingke o khetoni chikon chikon hingke khabo khaya mebo meseria naidi kwbangma abo mai rok rabai kha hingke se khetao okhoro naidi ko bangmani ama khoroi tongsoka iko naidi kwbangma hingke sarhabna nai tongkha nei ano bo nogo haisidi no hingke ang kisa khoroi tongmani ko teibosi nugo nogo thangna naimase teibosi usundai kaham kaham nugo hingke khoroi tongkha ta hingke khorna musungoi khoroia rok bo barokha hingke bahanai naidi ko usundai chikon chikon iko naidi sar habai tongkha atingke ang nogo phaipaikha teibosi khetao kwbangma usundai khorna musung tongo sar habkha hingke ba phaikha ta hingke iko miyao usundai khormani iko tabuk ke phungaikha phungni mui songna nai tongkha hingke ang tabo usundai ni baja khaisi sanani hingke moso kaini kaitham rwi rwkha iko naidi kwbangma abo jotono je miya khormani abo jotono songbai sina iko ta phungo songkha hingke mane abo thokjakmani bagui kwskorok yasok kwbang phanose kisa angoi thango hingke ang usundai baja kaisa khainai hingke iko muya karan mosdeng kaisa khainai hingke iko ang muya tui kisa chongmani iko naidi kuchung kuchung thangkha hingke iko tabuk ke ang usundai baja khaina bagui moso seri tongkha hingke usundai rwkha ang tabuk ke abo kwbangma sinaidi kisa sasengni thangnai hingke ang maimi songbai iko maijana naikha tabuk usundai baja kaisa tongo hingke mosdeng muya mosdeng tongo muya karan hingke miya horni ang tharik bai aa songmani tongo hingke ang mairok chaipai iko kaisa bwthai phunu ganayo abo toma bwthai mung bo maya ang abo mane bisingo khe kormo kormo bwswri gwnang chakha hingke kukhui wnggo abo mukhui hai abo toma bwthai jani naithokma naithokma naidi tabuk khe dara songni nogo haijak ang hingke ama bo tongo hingke borai painai rok bo borok kwbangma tongo iko naidi borok ke borai painani bagui phaijak dara songni nogo hingke iko borai tabuk khe bego dalai tongo torang sina hinui naidi borai bangmani 20 kg paio borok naidi ko borai kotor kotor phono hingke chikon chikon khe nugo abo kotor kotor se pura kubuk kwtui se munya phano se hingke waisa chakha hingke bukhusi thagui maya aswkhe chaimang tongna musungko hingke bui painai rok bo kwbangma phungo basono borok kwbang pai twrangkha hingke tabuk bo iko 20 kg paiphaikha beg kainai thaka kaisa jaga 10 kg kaisa jaga 10 kg tamoni hingke pura 20 kg hingke paya hirigo hinui iko 10 kg ke borok twrangna naikha
baisong jombo nogoni baisong. Hingke tini bagi video sukjana nang sinai.